listeners. Okay. Bankuma social media from your WhatsApp 078-677-9058 eka Twitter @BlackChildPride, on Instagram @BlackChildPride, on TikTok @BlackChildPride, ka Facebook Mr. BlackChildPride. Like on page news. No, thank you so much. We minavelela mkatekwe minavelela tinjombo swo tala swa ha ri kuteni ku ya hi ku vona commitment leyi mi nga ka yo onge hosi nga mendla hi tintswalo yi mi katekisa ka gondzo leri na ku ya mahlweni ni nga swi tivi ku mi rhandza vuyimbeleri ku tlula vuhaxi Mankhonara. Okay, hi fikisa xo makumu Xikwembu xa swivona va ta va karhi va loko mi twa va karhi va yimbelela hi ndlela leyi hi humesaka xiswona hi va hi letisaka xiswona Ximo xa mina xi ta ndzi humesa eka xona Xikwembu xa ximo xa mina xi ta ndzi humesa eka xona xa xivona Zingaba ndzi pfumela ntirho kumbe ndzi ri ndzeni ka mpatso xiyimo xin'wana na xin'wana a swi khathaleki ku xi njhani Xikwembu xa xivona xi ta ndzi humesa eka xona Xikwembu xa xivona xitsongwatsongwa xa corona ku nga va vuvabyi byihi kumbe byihi ndzi ta huma ka swona ni loko ndzi rila xi tshama xi ri nami a ndzi tshami ndzi ri ndzexe Xikwembu xi nami xiyimo hambi xi tika Xikwembu xi na mina a ndzi tshami ndzi ri ndzexe Xikwembu xi nami xa xivona xa xivona xi ta ndzi hlulela xi ta ndzi humesa ndzi ta huma ka xona ndzi ta huma ka xiyimo ndzi ta huma ka xiyimo ndzi ta hlula ka xiyimo le makumu Xikwembu le makumu ndzi vona rivoningo eka xona le makumu Xikwembu le makumu xi ta ndzi hlulela eka xona yimbelela u ku le makumu Xikwembu le makumu ndzi ta hlula ndzi ta huma le makumu Xikwembu le makumu ndzi ta huma ka xiyimo If you are listening and you are at home, I want you to have hope Fanele ku pfumela eka Xikwembu hikuva hi xona xoxe xi nga ta mu humesa ka xiyimo lexi nga ka xona mi nga va mi ri mutswari mi hlangana ni swiyimo swo hambanahambana kambe na ku ta mi tsundzuxa leswaku Xikwembu a xi tsandzeki ka ha ri xona Xikwembu xa tolo ni tolweni marito yo hetelela lava ku sala na vona hi lawa Xikwembu xa xiyimo xa mina xi ta mi humesa eka xona xa xivona
sasibona siyimo metahoma yegasho